ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ YouTube channel Young Minds na taram nokchari. Ngasi mayamda ligadawriba phungawari asigi maming Ningthau macha mantri macha anigi lawsing phungawari si hawjaraklage. Thaina mamangaida ningthau macha amaga mantri macha amaga yamna luna tinajaboire. Makhoi ani lawsing singba magul leiba chap manai. Aruba thawdo wathok ama hek thoglakpada makhoi ani makok chungsinnaduna khangamdraba langla langjing puthokpana makhoigi mathau oirami. Nongmadi leibak adugi ningthaugi phajakhraba sagol ama mangkhraboire. Ningthau adu mathwai yamna nungaitre. Maana luna tawjakhraba pamuna thamjakhraba sagolni. Akhang ahai panji sing kaukhatuna hotnabada kana amatana sagol mangkhibagi likhun thiba phangdre. Leibak adugi mina di huranba ngamloi atopa leibak ki mina huranba oiramgani haiduna chingnaduna leiringaida ningthau macha mantri macha ani changlaktuna ningthauda khurumduna haijaboire. Iningthau ibungo nanai aikhoi ani laibak amukta yengjaruge miraibakta chatlaga phangbra thijaruge hek phangdriba phawba nanai aikhoi hanjarakloi aikhoi ani gi chanaba chengjel tadi pinabiyu. Ningthau na harauraduna nakhoi ani na buthi ge hairabadi cheng sak ki mathakta sana lupa su pukho haiduna cheng sak sana lupa pibire. Adudagidi makhoi ani sagol huranba thinabagi damakta khongsan kre. Makhoi ani na ahanba maktada sagol sang changlaga sagol gi khongul taba maikai yengduna asum lakpada ningthau machana hairagi itaw huranba nupasi chatpada khudol haiboina mantri machana amuk makhu suppi ningthau machana mangaksu segraksu chengi asumna ngangnaduna huranbagi khongul liduna lakpana leibak wangma lalakle sagol gi khongul su mangthokre. Makhoi ani hainai itaw sagol si lamsi da leire lamsi gi mina soidana hubatai masida thirasi hana chana thaknaba khara leirukisi asi hainaraduna makhoi ani kaithenda karak poire. Makhoina pot leina huranbagi mawong matawgi wari sanaba huranba phanaba hotnabagi maram khanabadu achat athok mayamna takhiduna ningthaugi nakong yaukre. Ningthauna manai sing khara thaduna huranba phaba lakliba ningthau machaga mantri machaga bu phahalure. Makhoi anina ningthaugi manak yoraklabada ningthauna hangi isil inaw nakhoi ani bu kadai dagino kari thabakki lakpano. Mantri machana khumlagi iningthau ibungo nanai aikhoi ani si yumthangnaba leibaktagini aina mantri gi machani nanai sina ningthau machani. Ningthaugi sagol ama mangkhiduna thiba haunaba thibada phangdraduna nanai aikhoi anina thijage haiduna sagol khongul liduna lakpada leibak sida yaujarakpani. Huranbadu leibak sidagi soidana oigani adudi nakhoi ani di huranbadubu karam tawraga phagani. Iningthau huranba midubu ubu urabadi soidana phaba ngamgani. Asumna ngangnaraba matungda ningthauna aroibada hairagi phare nakhoi ani chayol amagi manungda huranba phaba ngamnaba hotnau karigumba ngamdragadi iraibak sibu huranba thaijinbagi damakta nakhoi ani chap chaba chairak phangani phare huranba phananaba hotnaruro asi hairaga ningthauna makhoi anibu thadok pirakle. Ningthau macha mantri macha ani du huranba thiba horakle. Makhoina kaithelda laklaga miyamdubu ningthijana unaba haiduna sorok mayada hauba u amagi mathakta kakatlaga usada phamduna achat athok singdubu kupna yengsinduna leire. Makhoina asum yenglakpasina nongma haukhiduna chayol ama sugadaba nongma tamangaire. Makhoina thajaba mi adudi uba phangdre. Numit surakadauraduna mathwai wana leiringaisida leibak adugi mantri du kaithelda lakpagi tanja ama hek thok uraboire. Uthakta mi achat athok yengliba ningthau machaga mantri machaga anina mantri dubu hek ubada huranba leire haiduna lauraga
उथक्तगी थूना यांगना कुमथरक्पोइरे मफमदुदा लैरिबा मी पुमनमक्तु कदाइदनो हाइदुना कोयेंग येंगनै निंगथौ मचागा मंत्री मचागना मयाम मरक्ता लेप्तुना येंगदुना लैरिबा मंत्री की मनाक्ता चंगसिलगा अदोम अमुक्ता ngaibikho अखोइना थिजरिबा चिंगनबा मी अदु अदोमनी कोनुंगदा निंगथौगी सनानाक्ता अमुक्ता लेंगसी हाइरक्पदा मंत्री अदुना करी अइबु करीगी चिंगनरिबा मंत्री मचाना सगोल हुरानबगी मंत्री ना नहासा वाखल खरा खरा खंथरगा ngangu नखोइना nganglibasi कनादनो खंगलबरा हाइदुना सावना हाइरक्पदा निंगथौ मचाना अखोइ खंगदे खंगुबगी छु कानबा लैते अखोइना nganglibasi सगोल हुरानबदनी सगोल हुरानबा मसक खंगदे फंगले असितनी हाइबोइरे मंत्री अदु मिया मांगदा साथीना चोबले लैक्रक लैरबदी चंखरगे हाइबदु हेक यौई मयामनसु कइनो लैबाक असिगी मंत्रीनिने मरुप अनीना ताकपीरिबदुबो हौनदेदा हाइरक्पदा मंत्री मचाना खुमलगी अखोइ असोमगिसी मंत्रीनी मंत्री नते हाइबा सुखंग खंगजदे अखोइना थिजरक्लिबा सगोल हुरानबा मिसक्तु असोम सिनी हुरानबा मिसक खंगले हाइजबतनी अखोइबु लाना लौबिगनु मंत्रीना तौफम खंगद्रदुना सावना चसी हौजिंगमक इनिंगथौगी नाक्ता हाइदुना मखोइ अहुम कोनुंगदा निंगथौगी मनाक्ता लाकमिनरे कोनुंग यौरगा मंत्रीदु निंगथौगी मनाक्ता चंगसिनख्रे निंगथौबु खुरुमजरगा हाइजरगी इनिंगथौ इबुंगो मिरैबाक्तकी लाकपा मसक मसोल खंगदबा ननाय अनीसिना ननाय अइबु कैथेलगी मियाम मरक्ता सगोल हुरानबनी हाइना इराल सिरदुना इकाइबा पिबिरे ननाय सिंह असिबु मतिक चाबा चैराक पिबियु निंगथौना निंगथौ मचागा मंत्री मचागा अनि येंगलगा हाइरगी हाय मिरैबाक मचा अनि नखोइना अइगी लैबाक्ता परप परप लाकलगा अइगी मंत्रीबु सगोल हुरानबगी मराल सिरिबा असिबु नखोइगी करी नरौ सिंह लैबदगिनो हायु तासी मंत्री मचाना खुमलगी इनिंगथौ इबुंगो इंगो मंत्री सी ननाय अखोइदी मंत्रीनी हाइबा खंगजदे अखोइना खुंगुल येंगलगा पाजबदा ओइरमगदबा मिता अदुता थिजबनी निंगथौना अमुक हंगलई खुंगुल येंगलगा करीनी हाइना फावी निंगथौ मचाना खुमजरगी इनिंगथौ ननाय अखोइना हुरानबदुगी खुंगुलदु मुन्ना येंगजरगा हुरानबदु खुगु सुप खुंगुल हाइबा मबुक कंगबा मंगक मसेग्राक चेंगबा मी सोइदना ओइगनी हाइना लेपचखरबनी हाइरिबा सबान असि चप चाना ओइबना अखोइना इंगो मंत्रीबु सगोल हुरानबा मिसक्तुनी हाइजबनी अदुगा लैबाक असि यौरकपदा सगोलगी खुंगुलसु मांगथोखरे अदुना लैबाक असिदा लैबा कनागुम्बा अमना सगोलदु हुरानखिबनी हाइबा खंगजदुना थीबा लाक्जबनी निंगथौना हाइरगी खुंगुल उरगा मीदुगी सवोंग सदा हाइबा ngami हाइबसिबु कयामुक चुंगनी निंगथौ मचाना खुमजरगी इनिंगथौ इबुंगो चामदा चामा चुंगनी निंगथौना फरे अदुदी येंगलसी नखोइ कयामुक ngambage हाइबदु चांगयेंगबा तारी चांगयेंग असिदा नखोइना करिगुम्बा चुमलबा अइगी लैबाक असि तंखाइ अमा पीदुना नखोइबु अनि सुबा निंगथौगुम पालहनगनी चुमदबा थोकलबदी नरु कोकथोक्तुना याइंगंग तैरगा कैथेल खुदिंगदा खोंगोइनगनी अदुगी मतुंगदा अंगांग ओलहनगनी मसी नखोइ याबा ताई हाइरबदा मखोइ अनिसु यारे अदुदगी निंगथौना सगोल पाउ चेलहंदुना वाफम असि मियाम तानब लाउथोखनख्रे नोंगाले कोनुंगी मखा थंगबा लंपाक्ता मियाम तिल्लरे निंगथौ महारानी लेबाकी अंगम अथौ अमत्ता सिथदना तिल्लरे अचौ असांग पुमनमक मागी मागी फमफमदा तुमिन तुमिन फमनरे निंगथौना मागी मनाक्तगी चफू अमा मनाय अमबु लौथोकहल्लगा मियाम ममांगदा खिलहल्ले निंगथौ मचागा मंत्री मचागा सु कौसिल्ले मखोइना निंगथौबु खुरु खुदक पुंदुना खुरुमजै निंगथौना मखोइ अनि येंगलगा हाइरगी हाय नुपा अनि ताबरा मियामगी ममांगदा खिल्लिबा चफू असि ला लातोन तरे लोलगा मखुम खुमलिबनी मखुम असि हांगदोक्तना मनुंगदा यावरिबा असि करिनो हायु मखोइ अनिना
Nanai Aikoi Honajage Haiduna, Ningthaubu Kurumlaga, Zafu Kiliba, Manak Aduda Changsinkri, Aduga Hajarak Poire. Iningthau Ibungo, Nanai Aikoibu, Zafu Asi, Pai Duna Yingzage, Sananongdam Tambiu. Ningthauna, Yai Payu Hairabada, Makoi Anina, Ningthau Amadi, Lebak Miam da Kurumlaga, Ningthau Masana, Zafu Adu Pai Duna, Kajiktang, Haiduna Yingi. Aduga, Mantri Masada Hairagi. Itaw, Zafu manung asida ising yawi, aduga ising da tawba potsak amaga yawi. Mantri masana amuk pairaga niktuna yengi, itaw, tawriba potsi sangtak tawi, Zafu da thengbada mathak makha oli. Nakal amana mamay panglaga, nakal amana khara tumbatay. Ningthau masana amuk yengle, aduga haragi, itaw, manung horaga maru yawba puani, manung da layribasi. Mantri Machana, Itaw, Asangbani, Amunbanati, Hai Rabada, Adu Oirabadi, Kari Oiba Yai Haiduna Kanare, Ising the Tauba, Sangtak Tauba, Maning Mamang Naiba, Mabuk Hoba, Maru Yauba, Masuna Sangba Adu Oirabadi, Awatabi Soidre Haina Lepna Raduna, Ningthaugi Manakta Changchilak Laga, Kurumjari, Iningthau Ibungo, Nanai Aikoina Yingzabada, Zafu manung da yauribasi awathabi asangbani sananongdam tambiyu. Chumlabadudadi ningthaudo noktuna chummi hairakpada ningthau machaga mantri machaga anina ningthauda khurumjai. Wadu tabada maral lairaba mantridu tathak yenglaga chengadabagi thaurang tauba uraduna ningthauna manai singda haiduna pharaga kaisum sangda thamankre. Mayumda mi thaduna sagoldu laururaga Yengnabada su chumlamle. Adudagi, Ningthau Macha, Mantri Macha Anidu, Ningthau Dugi, Lebak Tangkai ama Pangduna, Ani Suba Ningthaugum, Nungaina Panki. Matungda Sagoldu Puduna, Marai Bakta Amuk Halaki. Amataki Budidagi, Anigi Budina Changkon Baheli. Ningthau Macha, Mantri Macha Anina, Makok Jungshin Naduna Luraba, Taudoki Langlalanjin Putoktuna, Uranba Pabangamki. Wari asi matang asida loisinjare wari asi kamdawbage haibadu comment section da haibiramu wari asi busu like tawbiramu aduga channel asibu subscribe tawdribasingna channel asibu subscribe tawsinbiramu.